Ta'ala. Tatangghâ èberri' soghi, alhamdulillah, tatangghâ soghi. Ghu'-lagghu' abâ' sè malarat jhâ' sakènga parlo ma'lè ghâmpang. Sanèka, Ka'. Sè soghi, yâ sampèyan padhâddhi orèng sè lambâ'. Mè' mellè mobil lebbi sèttong kabâlâ ka tatangghâ, tan-tarètan, è compo' mobil andi' ghulâ ka'dinto, andi' duwâ', tako' bâdâ bhâlâ sakè', terro entara aparèksa dâ' Karangmanjangan Sorbhâjâ, daripada sampèyan nyalter nyèwa mobil sajuta, ngèbâ mobil ghulâ. 950. Sampèyan èberri'in jhudhu, lakèna sampèyan ghighir malolo, ta' osa sampèyan bhâreng sabhâreng. Ènggi. Apakah ini siksa bagiku yang berdosa? Tetapi aku rasa hanya soal cinta. Ta' osa. Mon sè lakè' kasar, sè lakè' ampo ghighir, Bu', langsung baca sholawat. Sè lakè', kakè jhâlâ' ghâr-jhâlâ' ghândhâk, bâlâ sapowan ta' sapowan. Allahumma sholli ala sayyidina. Insyaallah èpapèyar bân pacca' cè' dâ' sampèyan. Yâ, maca sholawat, maca sholawat, jhâ' bhârengngaghi bân orèng ghighir. Mon tèmbhâna ghighir jâwâb sholawat, ngalto' maghi tèmbhâ. Maca'aghi sholawat, jâgâ tengnga malem, ya Allah. Atè lakè dân ghulâ palemmessaghi, ya Allah. Ya Allah, kalabân barokana sholawat, pas Al-Fatihah, maca Fatihah, pas sholawat. Nanti oleh Allah, sedikit demi sedikit akan dirubah hati suaminya. Èmaca'aghi sholawat pagghun, sè lakè' tèdung maca'aghi Yasin. Mon sè lakè' ngoca', "Apa, Lè'?" Pa' ta' bisa aobâ odi'na, yâ arep matèna kakè ka'dinto. Serba rèpot, dâ', Ka'. Ghulâ sè apidatoa mon kor sè nènga' rè ghulâ serba toju' è adâ', dâ' iyâ ghulâ lesso. Mon ghulâ nyandher ghulâ. Arè panitia ghu'-lagghu' mon ngonjhâng kèyaè, okor kèyaèna ghâllu ngèbâ'aghi meteran. Mon sè ceramah nè'-kènè' korsèna jhâ' jâ-rajâ, nè. Mala Madhurâ nèka sè palèng sara bâdâ sè bâu lakè. Bu', bâdâ, bâu lakè. Kalakèna bâji' salama ngandung. Ongghuwân, kalakèna dhibi' rè bâji'. Anèng kalakèna orèng lebur. Tapè nèka è Madhurâ. Mon è kanto makè ta' ngandung kan dâ' iyâ. Jhâ' ngalèng kakè, yu. Sè nga-TikTok-an dhu kakè, no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong asareng. Meskipun Bhângkalan bân Bhendâbâs sanèka lumayan jhâu, ngghi. Tapè, mon bi' Allah ètakdir tadâ' sè malarat, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, accem bân bujâ bisa apa' tompa' ècobit. Laghi, bujâ kan dâri tasè', ngghi? Accem dâri ghunong, mon èkasokanè Allah bisa apangghi. Lebbi-lebbi dân ghulâ ghi' bhuru Bi' Google Map èpalèbât jhâlânna Mak Lampir. Kebetulan saya tadi pengajian ba'da zuhur di Jember, ba'da asar juga di Jember. Alhamdulillah, ternyata di Bondowoso sama dengan di Bangkalan, ada sebagian jalan yang berlubang dan lubang yang berjalan. Sehingga mohon maaf, saya janji ba'da maghrib dâpa' dân ghulâ lambat sampè' 7.30. Ta' onèng napa ghulâ sè lambat, napa sampèyan sè ngadâ' ghâllu, ta' onèng. Yang jelas, dân ghulâ hadir kanto ampon rammè orèng, dân ghulâ para' ta' nèngalè lèbât dicegat sama ibu-ibu garis keras. Sè nè'-kènè' ngambâ' kèng asalamanna, sè wa-towa ajhelling tako' ghulâ cambur bân ana'na. Polana rènjhângnga padâ. Samoghâ'â parpangghiyân malem mangkèn ka'dinto ngèbâ'â barokah. Apangghi apolonga kaulâ ajunan kalabân para ghuru, para ulama. Ghi. Apa, Lè'? Mayu dhâggi' bisa rembhâghân ko' ngènè. Dâpa' ghândhi, maghi buru èlang ko' dâ' iyâ, Lè', ko' mon. Lon-jhâlon, arè. Arè apa lagi marèna arè? Upload status, lubang yang berjalan dan jalan yang berlubang. Cè' pas ngoca' asik pentong bân tisu bi' ko' marèna. Mandhâr alèngghina kaulâ ajunan sareng para ghuru, sareng para kèyaè. Sesuai apa yang dinyatakan oleh Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi dalam kitab An-Nawadir, parpangghiyân ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan apolong, è dhunnya apolong, ka akhèrat insyaallah apolong. Orang yang bersama dengan kiai, insyaallah akan masuk surga bersama kiai. Orang yang bersama dengan para habaib nanti akan dibawa habaib masuk surga. Amin. Makanya ke dalam kitab An-Nawadir, mungkin orang yang ahli jalisil ulama, biasa duduk dengan ulama, atau namanya sama dengan ulama, atau orang yang cinta kepada ulama, atau yang nomor empat, cinta kepada orang yang orang itu cinta sama ulama. Ini sama-sama masuk surga nanti. Asareng kalabân kèyaè, bu, jhâ' kobâtèr, ta' osa akhèrat, è dhunnya bâ' apolong bi' kèyaè nèka ontong. Èngghi napa èngghi? Kholil Yasin bânnè kèyaè, kèng ampo apolong bân kèyaè. Kèyaè èangka'è ghedhâng, Kholil Yasin èberri' kèya. Kèyaè ghi' ta' adhâ'âr, ghulâ abi' duwâ'. Dhâddhi ontongnga apolong bân orèng bhâghus nèka noro' bhâghus kèya. Betul? Kalau tidak sering duduk dengan kiai dalam kitab An-Nawadir, barangkali namanya sama dengan nama kiai. Usahakan nama anak itu pakai nama yang nama itu pernah digunakan nama kiai. Atau gunakanlah nama-nama yang pernah dipakai oleh Nabi dan Rasul. Ada berapa? Banyak. Namun yang wajib diketahui kan ada sèghâmi', ya. Berapa? Ya, enjâ' mon ngoca' selawi, è Madhurâ selawi jhâ' andi' ana', Ka'. Hum Adamun, Idrisun, Nuhun, Hudu ma' Sholeh wa Ibrahimu kullu mut. Mè' bâdâ solèngnga. Silahkan pakai nama Nabi, monggo. Pakai nama Rasul, monggo. Ada nabi yang masyhur, seperti Nabi Khidir, itu masyhur. Ada nabi yang kurang begitu masyhur, tapi banyak orang tahu, namanya Daniel. Tapi tak semasyhur Nabi Khidir. Monggo. Dhâddhi, sè penting nyama saè. Kalau tidak Nabi Rasul, pakai namanya kiai. Yang ada di hadapan sampeyan yang lagi ceramah, ini dulu namanya bukan Kholil Yasin. Saya itu dulu nama asli Zaini. Pas bi' burca'. Lambâ', lambâ', lambâ'. Mon satèya ghântheng, Bu', jâ, Bu'. Enjâ' tako' janda, pas burung sè endâ' ka engko' dhâggi'. Nama Zaini, pas bi' kè'-sakè'en ghulâ, pas èobâ, èobâ Kholis. Alhamdulillah, jân sara. Polana èobâ Kholis jân sara, akhèrra pas èghibâ ka sèttong kèyaè, pas bi' kèyaè, jhâ' obâ polè ghi' bi' ghulâ nèka ènyama'ana Kholil Yasin. Siapa Kholil Yasin? Kholil Yasin itu adalah cucu dari Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Syaikhona Kholil Bangkalan punya menantu namanya Kiai Yasin. Kiai Yasin punya anak laki-laki namanya Kiai Kholil. Kiai Kholil bin Kiai Yasin. Jadi dulu masyhur Kiai Kholil, putranya Kiai Yasin. Ghulâ, enjâ' èkadhibi', Kholil Yasin nyamana rèng kadhibi'. Bi' orèng nyangghu nyamana bapa' ghulâ Yasin, tor kadhâng èpanggil, "Ceramah agama akan disampaikan oleh Kiai Kholil bin Kiai Yasin." Lopot. Saya Kholil Yasin itu nama saya semua. Dhâddhi, mè' pola budiyân, nyama nèka bisa ngèbâ ghulâ bân ajunan salamet, ngghi. Mangkana mon nyama nèka ta' saè, ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pengajian, kalau nama itu gak bagus, dirubah. Jhâ' adhânte' hajji, makè ta' hajji obâ. Sapora, mon pas è kanto bâdâ orèng pas anyama Cèthok. Ya, umpama anyama Bâjân la. Napa? Pennai, Pennai. Wah, bâdâ orèng anyama Pennai. Mangka ta' osa ente' hajji, makè ta' hajji obâ. Ya bâdâ remma jhâ' omor 50, tatangghâ tokang kabbhi jhâ' nyamana Pennai. Dina Pennai jhâ' buwâng, bherri'in Muhammad. Muhammad Pennai. Sanèka. Oke. Ya, mon pagghun Pennai jhâ' remma. Padahal kata Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Perbaiki namamu, nanti kau akan dipanggil dengan nama dan nama orang tuamu. Siapa nama kamu, itulah akan dipanggil. Nyama sè palèng ghântheng èpanggil kaadâ' untuk maso' sowarghâ. Abdullah èpanggil, Abdurrahman èpanggil, Abdurrahim èpanggil, Kholil Yasin èpanggil. Pennai cècèr bi' dhibi'. Bo, ta' osa akhèrat, Ka', è dhunnya saos, Ka'. Mon pas nyamana pagghun Pennai, pas dhâddhi penceramah nga' Kholil Yasin, ya. Èyonjhâng, Ka', ngantok. Èyonjhâng ka Sukosari, ya. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Alim, Al-Allamah, Al-Fadil, Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Makè la Kiai Haji mon Pennai. Mangkana nyama nèka itu sangat menentukan. Meskipun orèng pas ngoca' apalah arti sebuah nama, nyama nèka ca'èpon ulama du'a. Orèng mon ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus, bân arè' èolok, San, San, Gus, Gus, bhâghus. Nah, kan sanèka ghi. La ca'èpon rèng Sukosari ma' pola teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu. Mon sampèyan ta' parcajâ jhâ' nyama nèka du'a, coba sampèyan pola bâdâ nyama ana'na sampèyan nyamaè Tèkos. Kos-kos. Otabâ nyamaè Rangga. Rangga-rangan, ghi. Mon ta' adâ' karèna ajâmma tatangghâ, ya. Dhâddhi, nyama nèka berpengaruh. Bân lakar dhâbuna ghuru dân ghulâ berpengaruh asma nèka. Orèng ta' langkong, ghulâ kèng bâdâ pa dhâbuna ghuru ghulâ. Beliau adhâbu, orèng nèka mon asmana Syafi'i, nèka biyasana ampo kan-songkanan. Ta' langkong, ta' langkong, tako' è kanto bhunten otabâ tako' nyamana padâ, ta' langkong. Kèng biyasana. Orèng nèka mon ènyamaè Zaini, biyasana orèng sabbhâr, Pak, lemmes nèka. Zuhri, lemmes kèya. Zahri, padâ. Mon ènyamaè Kholil, ghârâ kèng ghântheng. Nèka ca'èpon ghuru dân kaulâ, dhâddhi berpengaruh. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan alèngghi apolong bân akompol untuk memperingati suatu acara yang disebut dengan Maulid. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa tojjhuna? Tadâ' laèn. Kaulâ bân ajunan mengadakan maulid secara garis besar itu ada dua. Sè partama, untuk membuktikan perasaan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tung nèka. Sè nomer dua, untuk membuktikan perasaan bhunga kaulâ ajunan. Idharus syukri, untuk nampa'aghi perasaan syukur karena kaulâ ajunan èberri' Nabi Muhammad. Sè nomer dua, idharul mahabbah, untuk nampa'aghi perasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Sè partama, untuk nampa'aghi perasaan senneng, hadirin. Mangkana Nabi Muhammad nèka è man-ka'dimman sè bâdâ nèka coma maulid kelahirannya saja. Haul wafatnya tidak ada. Ada acara wafatta Ghustè Kanjeng Nabi sè bâdâ coma lahir. Karena ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib." Lahirra Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ, mon nè'mat torè papaddhâng. "Wa wafatahu min a'dhamil masaib," wafatta Kanjeng Nabi ka'dinto musibah. "Wa hathatis syari'ah ala idharin ni'am was sukun alal masaib." Mon andi' nè'mat, papaddhâng, patao, pajellas, kèng mon bâdâ musibah jhâ' sa'-kassa'. Mangkana è man-ka'dimman sè èbâdâ'aghi ka'dinto coma lahirra Kanjeng Nabi, tadâ' wafatta. Sè laènna Kanjeng Nabi, adâ' sè diperingati lahirra nèka tadâ'. Orèng laèn tadâ' maulid. Bâdâ kè, ulang tahunna rowa. Kassa' bânnè maulid, kassa' milad. Milad nèka mètong omor èbitong dâri rembi'. Happy birthday tuyul. Tuyul sapa lèbât rè? Sapa kotak, yâ? Pola atellor kakè, yu. Halo. Itu bukan maulid, itu namanya milad. Kalau milad itu ulang tahunnya, tahunnya yang diulang itu dihitung. Mangkana milad ulang tahun nèka sesuai omorra orèngnga. Saratta kodhu odi', mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Bâdâ orèngnga matè ulang tahunna pagghun bâdâ. Mon ta' kèng apa pola sè. Dan Nabi Muhammad kan mangkèn ampon wafat secara jasad. Secara jasad. Meskipun secara hakikoh ta' bisa èdhâbuwâghi wafat. Nabi Muhammad ta' bisa. Napa-napa polè Nabi Muhammad èdhâbuwâghi wafat. Wallina Allah, orang-orang yang mata fi sabilillah itu tidak mati, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau orang yang wali Allah saja tidak dikategorikan wafat, bagaimana Nabi Muhammad bisa dikategorikan wafat, sementara derajat Nabi Muhammad di atasnya para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mangkana, laèn, maulid nèka coma untuk ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Mè' èbâdâ'âghi, mapaddhâng bhunga, ghulâ bân sampèyan bhunga mangkèn nèka, Ka'. Ngghi. Pas along-polong, abâdâ'âghi acara. Sabâgiyân mungkin sombhângan, ngghi. Bâdâ sè nyombhâng, hadir ka' kento, majâgâ terop, atang transparan. Nah, èghâi lama. Bânnè kèng transparan. Ca'na ghulâ lebur ta' teman mangghi bâdâ ata' paddhâng nga' nèka. Bâru mangkèn nèka. Terros, pamanjheng nèka untuk napa nèka mon tadâ' ata'? Ola mangkorang pas èkala'. Alhamdulillah, ontong ta' èpatoju' ka korsè sampèyan. Jhâ' sakèng korsèna korang mè' ghi' ghulâ èkala' èbâ ka bâbâ jâ. Serba rèpot, dâ', Ka'. Ghulâ sè apidato, mon korsèna nga' rè ghulâ serba toju' è adâ', dâ' iyâ ghulâ lesso. Mon ghulâ nyandher, ghulâ. Arè panitia ghu'-lagghu' mon ngonjhâng kèyaè, okor kèyaèna ghâllu ngèbâ'aghi meteran. Mon sè ceramah nè'-kènè' korsèna jhâ' jâ-rajâ, rè. Napa kèng polana ghulâ mon tèngghu YouTube ka sarajâ. Oh, tangkè ghellâ' jhâ' pan maso' can bung-bung. Iyâ kènè', kok. Mon sambi nyuting jhâ' aghuli, Ka'. Tako' nyangghu bi' lèndhu pangajhiânna dhâggi' sampèyan. Mon aghâlubugghâ ngèbâ pang-pang nga' dhing YouTuber kassa sampèyan, nyaman. Kaya ollèna dhâggi' dhiyâ tok, nyonen. Jadi hadir kaulâ bân ajunan malem mangkèn untuk idharun ni'am. Mapaddhâng nè'mat, idharus syukur, mapaddhâng sokkorra atè. Jhughân idharul farah, mapaddhâng bhungana atè. Bhunga kaulâ bân ajunan èberri' nè'mat rajâ lowar biyasa sè asmana Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa hadirin mè' Nabbhi Muhammad sè èkabhunga bi' kaulâ ajunan? Sè partama, Nabbhi Muhammad èdhâbuwâghi sareng Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah Kami utus Nabi Muhammad kepada seluruh semesta alam kecuali menjadi rahmat. Ma huwa rahmah? Kasih sayang. Makana Nabi Muhammad nèka terkenal akhlakka lembu', akhlakka alos. Kanjeng Nabi Muhammad ta' toman kasar. Kanjeng Nabi Muhammad ta' toman peggel. Ta' padâ bi' Muhammad dinna'. Wah, Nabi Muhammad nèka lowar biyasa, dhâbuna alos. Nabi Muhammad nèka ta' toman andi' bahasa sè ta' saè. Nabi Muhammad nèka ta' toman bâdâ kerso' endâi, hadirin. Selalu mèsem ketika tapangghi kalabân sahabat. Mangkana, kaulâ bân ajunan untuk mengenal sosok Nabi Muhammad ka'dinto diadakan maulid. Sè tojjhuna maulid salaèn sè partama, nampa'aghi parasaan senneng. Sè nomer duwâ', idharul mahabbah, nampa'aghi parasaan cinta. Cuman, dâ' remma sè cinta'a mon kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' onèng enga' napa Kanjeng Nabi. Dibacakan sejarah Nabi Muhammad, sè ta' toman onèng, ma'lè onèng sebagaimana yang diketahui oleh ulama-ulama salaf. Salah satunya ditulis dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah, fisik Nabi seperti apa, akhlak Nabi seperti apa. Mon la onèng kaulâ bân ajunan, insyaallah bhâkal kennal. Mon la kennal, insyaallah kaulâ bân ajunan timbul parasaan senneng. Ta' osa tanya'aghi dalilla, laguna bhâsa nèka lambâ'. Tak kenal, makanya tak sayang. Bâdâ kan, ghi? Tak sayang, makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Entè', Bung. Arè ajiyâ, Bung. Ayu, tolè ghâllu rèng-bhâreng. Kan ghâllu, sponsor. Kiai Rabu. Ta' langkong, Kiai. Kiai lanjuttaghi, Kiai. Kator. Wis, dâ' polè, Bu. Apa tèghâ apotek kakè sajhelling. Sè dengan ko' ghi' lo' toron palè dina'aghi ghi' ghu-lagghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, untuk menghadirkan perasaan cinta itu harus kenal. Gak mungkin kita mencintai orang yang belum kita kenal. Betul? Akhirnya diadakan maulid. Selain untuk mapaddhâng perasaan senneng bân bhunga, mapaddhâng perasaan cinta, bân ma'lè hadir cinta orèng-orèng sè ghi' ta' kennal, kalabân cara kennal bân onèng, kaulâ bân ajunan pas atè lebur. Dibacakan sejarah Nabi Muhammad. Pasèra Nabi Muhammad? Sè partama, diawali dengan firman Allah, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad jaa, ongghu-ongghu dâteng kum dâ' sampèyan kabbhi, rasulun, utusanna Ghustè. Rasul ini min anfusikum, dâri jennissa sampèyan. Nabi Muhammad nèka manossa, Ka'. Nabi Muhammad itu manusia sama seperti sampèyan-sampèyan manusia. Juga punya sifat kemanusiaan. Al-a'radul basyariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimil aliyah kal maradil khafif. Nabi Muhammad itu manusia biasa yang punya sifat kemanusiaan. Padâ bi' sampèyan, Nabi Muhammad juga memiliki sifat kemanusiaan. Contoh, kal marad al khafif, sebagaimana sakit yang ringan. Nabbhi Rasul nèka manossa, bân andi' sèpat kamanossaan. Sampèyan asarèn, Nabi Muhammad asarèn. Sampèyan adhâ'âr, Nabi Muhammad adhâ'âr. Sampèyan songkan, Nabi Muhammad jhughân songkan. Tapè al-khafif, songkanna Nabbhi nèka khafif, ringan. Mon bâdâ acarèta bahwa Nabi Ayyub ka'dinto bi' porosa bhâdhân, hadirin. Bahkan sè akarè coma jhilâ bân atèna, kolè'èng kabbhi èdhâ'âr ola', maka carèta ka'dinto tidak bisa dipertanggungjawabkan. Carèta ka'dinto Israiliyat, karna mon pas Rasul nèka pas sampè' bi' poro, sampè' bi' ola' kabbhi bhâdhânna. Kaulâ atanya'a, kèra-kèra orèng bâji' napa ta' bâji' nèka? Lah, mon bâji' ngorangè dârâjhât napa bhunten? Ngorangè dârâjhât. Ta' mungkin Rasul nèka sakè' sè sakè'èng sampè' ngorangè dârâjhât kamanossaan. Mangkana, kal maradil khafif, akadhi sakè' sè ringan. Dhâddhi, mon pas bâdâ carèta Nabi Ayyub sakè', sara, bahkan bhâdhânna kabbhi bi' ola' tadâ' sakalè, coma akarè lèsan bân atèna sè adzikir, itu adalah cerita Israiliyat yang tidak bisa dipertanggungjawabkan kebenarannya. Karna mon Nabbhi bân Rasul andi' sakè' sè sampè' noronè dârâjhât, tanto Rasul bân Nabbhi ka'dinto bisa aobâ pangkatta, bisa padâ bân sè laèn, bisa bâdâ è bâbâna orèng. Sementara Nabbhi bân Rasul nèka pangkatta tèngghi, lebbi tèngghi dâri orèng sè laèn. Punya sifat kemanusiaan, tapè ta' ngorangè dârâjhât. Mon pas sampè' bi' ola', Ka', bu, dâ' remma sè dhâddhiyâ Rasul, yâ. Èngghi napa èngghi? Jelas? Nabi Muhammad sama. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ya Rabba bil balligh waghfir lana ya wasi'al. Muhammadun basyarun, Nabi Muhammad nèka basyarun, manossa biyasa. Wa laisa kal basyari, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa èpadâ'aghi bân bâto, Nabi Muhammad jhughân bâto. Kèng Nabi Muhammad bâto yakut. Nè'-kènè', Ka', 5 juta ghâbây sello'. Rèng Sukosari bân Sapidatu, bâto beliker. Mon lo' satrèk, lo' paju. Paju 5 juta, kèto' 50. Dhâddhi bâto kèya kèng laèn, manossa kèya kèng laèn kualitas. Napa? Laèn. Kanjeng Nabi nèka molaè dâri kehamilan ibunya nèka ampon ta' padâ. Napa-napa polè setelah lahir, sebelum dilahirkan nggak sama. Siti Aminah hamil tidak sama kalabân Bung Mina rembi'. Ta' padâ. Terro ghulâ atanya, rèng Sukosari mon ngandung ghulâ atanya, tabu'eng jân rajâ napa ta' jân rajâ? Jân rajâ. Mangkana è Jakarta ènyamaè selamatan 7 bulanan. Mè' ènyamaè 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ tingkepan, tabu'eng malèntèng ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pèlèt betteng. Polana ollèna alèt-lèt, bâktona petteng. Sukosari, pèlèt kandung. Polana ollèna alèt-lèt, bâktona, bâh, ollèna manjheng dâ' iyâ, Ka'? Bâh, ma' ghellâ' sampèyan? Hah? Sapora tako' bâdâ sè manjheng ngènè, Ka'. Nek soro molaè kadâ' rè, Ka', rè. Berkat ngala' duwâ' rè. Oh, enjâ' kèng duwâ' kabbhi nyaghu dhi ngampèyan ngala'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyai Aminah itu hamil tidak sama dengan perempuan-perempuan hamil. Ta' padâ, Bu. Yang pertama, orèng binè' ngandung nèka tabung jân rajâ. Nyai Aminah hamil nèka, bhunten hadirin, pagghun padhâ'ârân nèka ca'èpon ahli sejarah pagghun ta' jân rajâ. Orèng binè' mon ngandung ngèdhâm, terro rèng-sabhârâng. Bhender? Jhâ' tengnga malem mènta samangka. Bâdâ? Bâdâ. Jâgâ, Ka', jâgâ. Apa, Lè'? Samangka. Malem, Lè'. Ajhâilan, ajhâilan. Wo, lakèna tako' ana' ajhâilan mangkat nyarè samangka, Ka'. Dâpa' dâ' enna' bu-sobbhu. Èngombè'aghi, èkakan. Oè. Ngonca', "Arapa, Lè'?" "Terro lanas." Can sè lakè', "Colong jhâ' ta' èkabâlâ ghellâ' èko." Yâ kan ghellâ' mellè duwâ' mon èkabâlâ. Yâ jhâ' ghellâ' ghi' lo' terro. Mangkat polè sè lakè' dâpa' dhuhur, èngombè'aghi èkakan. Oè. Ngonca' polè, "Apa, Lè'?" "Ghedhâng." Mangkat polè sè lakè' nyarè ghedhâng dâpa' asar, èbâghi saompa'an. "Oè, terro apa polè, Lè'?" "Terro tamanco'." Iyâ, iyâ, kok. Ta' bettah sè lakè' po'-capo'an. Ngèdhâm. Mala mon è Madhurâ nèka rèng ngandung nèka bâdâ istilah bâu. Bâdâ kanto bâu. Bâdâ. Bâu nasè', pas ka nasè' nèka ta' endâ', Bu. Napa nyamana kanto? Adâ' sè sanèka. Kè'-lakè' jhâ' nyambit kan lo' ngandung sampèyan, Ka'. Ella dinal urusan mengandung ngetthok jhâ' sa'-kasa'. Ghulâ tanya. Bok, bok, oi. È Madhurâ nèka mon rèng ngandung bâdâ sè lo' endâ' nasè', Bu. Salama ngandung nèka lo' ngakan nasè' sakalè. Mon ngakan nasè' nèka èkalowar polè, kalowar, ta' bisa. Nèka nyamana bâu, bâu nasè' nyamana rèng Madhurâ. Napa nyamana kanto? Bâdâ. Adâ'. Ma' bisa laèn è bâdâ remma, Ka'? Madhurâ nèka bâdâ sè nèka, Bu. Bâdâ sè bâu arè. Ta' bisa ngatèla' arè sakalè. Bâdâ sè bâu mènnya', ta' nèng-ngèdhing bâuna mènnya', langsung, pas, ngalowaraghi. Adâ' sè nèka ghi. Bâdâ. Mala Madhurâ nèka sè palèng sara bâdâ sè bâu lakè. Bu, bâdâ, bâu lakè. Kalakèna bâji' salama ngandung. Ongghuwân, kalakèna dhibi' rè bâji'. Anèng kalakèna orèng lebur. Tapè nèka è Madhurâ. Mon è kanto makè ta' ngandung kan dâ' iyâ. Jhâ' ngalèng kakè, yu. Sè nga-TikTok-an dhu kakè, ro. Antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong. Niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngamponga. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, yu. Bâ ma' ta' totodus dâ' remma kakè jâ, mè', Pa'. Empat totok ke bi' ko' aghi sè. Bi' sapa soro ngonjhâng ko', po? Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' gherrâ. La kandhâna gherrâ maksodda. Ini ghulâ mikir, mènta kok jhughân mè, marèna mboten. Aman, ghi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi jangankan kelahirannya, kehamilan ibunya saja tidak sama dengan perempuan hamil. Nggak sama. Sè padâ coma sèttong ca'èpon ulama. Ibunda Nabi Muhammad ketika hamil tidak mengalami menstruase, lo' haid. Nèka padâ, nèka karo nèka sè padâ. Orèng Sukosari kalau hamil tidak mengalami haid, sama dengan ibunda Nabi Muhammad ketika hamil tidak haid. Kèng mon sè laèn, bhunten. Rèng seppona Nabi Muhammad, padhâ'ârna ta' sajân rajâ. Siti Aminah ta' ngalamè bherteng, lo' ngalamè sakè', lo' ngalamè bâu, ta' nyèksa, hadirin. Ta' padâ bân orèng binè' laèn ngandung. Saat-saat kelahirannya juga tidak sama. Coba kita lihat dan baca sejarah. Bagaimana kelahirannya? "Fasintani min huril jinani tabattata, wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani." Empa' bidadari èpatoron dâri sowarghâ onto' arabât lahèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' orèng binè' la maso' sowarghâ, èpatoron polè onto' arabât lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad lahèr ta' cokop ngangghuy bidan Sukosari, Bu Yuyu, Bu Lina, Bu Tuti, Bu Susi. Ta' cokop ngangghuy bidan lokal, bidanna bidadari. "Wa la yuladu bi makhrajil baul." Bân Nabi Muhammad èlahèrraghi ta' lèbât lan jhâlân biyasa. Anapa? Polana jhâlân sè biyasa nèka makhrajil baul, tempat lan jhâlânna aèng sennè. Kanjeng Nabi Muhammad sakèng moljâna ta' èpakalowar lèbât lan jhâlân normal, èghâbâyyaghi jhâlân anyar bi' bidadari, è ka'emma, è bâbâna bujel, è attassa jel-bujellân. Apa mè' aghellâ' kakè? Ana'na sapa, rè, tè? Mon omor bârâmpa kakè? Hah? 26? Oh, para' kakè jâ. Ampo kè'-sakè'an kita. Para' abinè ya maksodda. Ghulâ lambâ' abinè nèka omor 27. Dan ghulâ kalowar dâri pondhuk langsung abinè tahun 2015. Kenapa kok sampai lambat? Mè' sampai omor 27 ghulâ akabin? Karena ghulâ ketika è pondhuk nèka mènta rèng binè', ennem rèng binè' sè èpènta. Bânnè sakalèyan, ghân tong-èttong, makè sèttongnga ghubâ dândhâ. Èpènta ètola', èpènta ta' èkendhâ'i. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Arapa, Lè'?" "Sapora, Ka', sampèyan ghântheng ghâllu onto' ghulâ." Baru, wah, sèttong nèka sè mangkèn nèka karo sè endâ', laènna adâ' endâ'. Mangkana ghulâ sampè' lambat. Ghulâ mondhuk nèka taon 98. Kalowar 2015. Langkong sekitar 17 taon. Ngajhi, mancèng. Mancèng. Jhâ' ghulâ mondhuk nèka kèng èbuwâng bi' rèng towa. Èbuwâng èbâ' ka pondhuk. Bapa' bân embu' nèka atellak. Bapa' ongghâ ka Pontianak. Embu' alakè polè noro' lakèna ka Kalimantan Timur. Dhâddhi ghulâ pas èbâ' ka pondhuk. Iyâ ta' lè-molè ghulâ. Pernah. Iyâ molèya dâmma sè adâ' orèng è roma. Iyâ ta' molè neng è pondhuk. Sampè' abit ghulâ neng è pondhuk. Jhâ' bapa' ka Pontianak, embu' noro' lakèna. Dhâddhi ghulâ nèka kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Akhèrra polana ghulâ sè mondhuk nèka abit sampè' 17 taon, nyangghu andi' èlmo, pas èjhâng-onjhâng dâ' iyâ. Aslina ta' onèng ponapa ghulâ, Ka'. Ghulâ pidato nèka serrèng, "Tad, sampèyan sè apidato sala, hokomma sè èpadâpa' kalèro." Bhidhân ghulâ jawab, "Mator sakalangkong. Bân polè nyo'ona ghu'-lagghu' tako' sala polè, pasènga'aghi, ma'lè dhân ghulâ bisa mabhecce'." Jhâ' lakar ta' andi' èlmo. Lha jhâ' ghulâ èonjhâng ana'na kèyaè, bânnè TNI. Tani asli. Ana'na rèng tanè, Bu. Kèng mon èkabâlâ ana'na rèng tanè, bâk samar, ta' kèra parcajâ, polana enga' Habib ghulâ mowa. Dhâddhi mon ana'na rèng tanè ghulâ, Bu. Ana'na rèng tanè. Dhâddhi sè èjhâng-onjhâng nèka kèng bi' orèng nyangghu andi' èlmo, padahal bhunten. Serrèng ghulâ apidato kalèro, bân bi' ghulâ èkabâlâ ka sèra saos, mon ghulâ apidato lopot, paènga'aghi, karna sè madâpa' nèka bânnè orèng andi' èlmo. Mè' èonjhâng, jhâ' tanya'aghi ka ghulâ, tanya'aghi ka towan romana. Mè' èonjhâng. Lha, ghulâ èonjhâng kan bânnè marghâna èlmo, Ka'. Ta' kèng polana calèpèr, èngghi, kan? Sapa ngoca' èngghi ghi' bhuru? Sè kemma sè ngoca' èngghi ghi' bhuru? Allah, ta' parasaan sakalè kakè jârèya. Ara jhâ' pè-apè ngoca' ta' onèng dâ' iyâ kan. Ghulâ èonjhâng marghâna calèpèr kan? Èngghi kok. Ambu cem-macem kabin bi' ko' marèn kakè. Pon. Kehamilannya saja tidak sama, kelahirannya saja tidak sama, hadirin. Dan bayi yang dikeluarkan juga tidak sama dengan bayi-bayi yang lain. Dilahirkan dalam keadaan makhtunan makhulan. Dilahirkan dalam keadaan sudah berkhitan. Dalam keadaan bercelak mata. Dalam keadaan sudah terputus ari-ari. Dhâddhi ta' ghin rabâdhi langsung samporna, Ka'. Bersè, potè, tèra'. Makanya kalau ada yang menyatakan Nabi Muhammad ghi' kènè'èng ka'dinto padâ bân bhâji'-bhâji' laèn padâ kotor, Bhunten, ta' padâ, hadirin. Nabi Muhammad itu tidak sama. Mulai kecil beliau tidak sama, sampai besarnya beliau tidak sama. Jasad beliau tidak sama dengan jasad-jasad orang yang lain. Manusia biasa, tapi tidak seperti biasanya manusia. Basyarun wa laisa kal basyari. Manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Jelas? Manossa biyasa, kèng ta' padâ, Ka'. Yâ ghellâ' rowa bhidhâna. Yakut bân bâto blikèr kan padâ bâtona, Ka'. Padâ, kan? Yakut nèka bâto. Kèng bâto blikèr makè padâ bâto. Kualitassa laèn, bârnana laèn, arghâna ta' padâ, padâ bâto, kèng laèn kualitas. Padâ Nabi Muhammad bân kaulâ ajunan. Padâ manossana kèng bâdâ bhidhâna. Sabâgiyân ulama adhâbu, bhidhâna dhiddhi', ca'èpon. Kaulâ bân sampèyan bân Nabi Muhammad bhidhâna dhiddhi'. Nabi Muhammad mon adhâ'âr dhi'-dhiddhi', rèng Sukosari dhi'-dhiddhi' adhâ'âr. Dhâddhi dhiddhi'. Nabi Muhammad asarèn dhi'-dhiddhi', rèng dinna' dhi'-dhiddhi' asarèn. Nèka bhidhâna. Dhâddhi dhiddhi' karo. Padâ manossa kèng ta' padâ. Nabi Muhammad, perhatikan, ka adâ' nèka nèngalè, ka budi ka'dinto nèngalè. Amamahu ka khalfih. Nabi Muhammad ka adâ' nèka padâ bân ka budi. Lam yahtalim qattu Toha mutlaqan abada. Nabi Muhammad ta' toman ihtilam, ta' toman amèmpè èganggu sètan. Persis rèng Sukosari bân malem laghânan ap-sa'ap. Ta' toman Nabi Muhammad ihtilam. Karena ihtilam nèka mèmpè dâri sètan, hadirin. Maka Nabi Muhammad nèka lo' toman ihtilam. Amèmpè sampè' toman nèka lo' toman. Napa-napa polè pabi' sètan sè laèn, ghulâ bi' sampèyan laghânan, jhâ' tèdung ta' ca-maca. Ngèdhâ yâ dâ' TV-na sè ètegghu' remotta, orèngnga ngèdhâ TV-na pagghun odi', ghântènan TV-na nèggu' orèngnga. Èngghi? Adâ' yèn tarè ap-sa'ap. Èngghi. Mangkana ca-maca, Bu. Ayat Kursi la, kapala kèng cè' sengkana maca sè laèn, maca Ayat Kursi, ma'lè ta' ètompa' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca Ayat Kursi pas pagghun ètompa', coba nè ap-sa'ap. Op-so'op. Wala tasa'aba. Dan Nabi Muhammad ta' toman awway, hadirin. Karena awway nèka tandhâna orèng sengka. Tandhâna bhâdhân nèka lemma. Nabi Muhammad ta' toman awway. Nabi Muhammad ta' toman ihtilam. Bân ta' toman ètèngghâ'i lala' Nabi Muhammad nèka. Molaè dâri lahir sampè' sèdhâ, ta' toman ètèngghâ' lala' sama sakalè. Polana lala' nèka tamaso' hèwan palèng kotor. Molaè lahir sampè' sèdhâ, ta' toman ètèngghâ' lala'. Rèng Sukosari persis. Jhâ' omor 2 arè sè lahir, dinna' taèna lala', dinna' taèna lala', dinna'. Mè' pas ètaè'è la' dhiyâ bi' lala' jiyâ. Pola nyangghu WC umum pola. Nabi Muhammad tadâ' jâng-bâjânganna. Nabi Muhammad pellona ro'om. Mello Nabi Muhammad. Jhâ' manossa. Kèng pellona Kanjeng Nabi ro'om, sala ro'om, cekka'. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Mello Kanjeng Nabi nèka, kèng ro'om. Sala ro'om, cekka'. Mon ngallè ka astana sahabat, astana sahabat noro' cekka'. Mello, Bu', ro'om, cekka'. Percis bân pellona lakèna sampèyan, dâ'. Padâ cekka', kèng bâuna laèn. Mon cekka' padâ. Mon teppa' ka pè'-kepèng kalambhi ro, jhâ' makè èrinso ta' ngalto. Kapan èjemmor pas dhâddhi tor-totor, ghi. Wa la dhillun lahu bal kana nura. Adâ' jâng-bâjânganna Kanjeng Nabi nè. Ma' adâ' jâng-bâjânganna, bâdânna tèra'. Mon tèra', adâ' jâng-bâjânganna, Ka'. Anapa? Karna Kanjeng Nabi mon èteppènè tèra' sè laèn, tèra'na bâdânna Kanjeng Nabi alabân ka tèra' sè laèn, sampè' Kanjeng Nabi nèka ta' metto jâng-bâjângan, hadirin. Tèra' Kanjeng Nabi nèka bâdânna, lakar tèra' ongghu nèka, lho. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji, ya Rasulullah. Lo ghi' jellasaghina ghâllu. Nyangghu kita amolaè pangajhina dhâggi' mon lagu polè, ya. Kullu baitin anta sakinuh. Kalau ada rumah, sampèyan maso' ka dâlem. Tèra' dâlem nèka, ta' osa lambuin. Dâlem, èmaso'è Nabi Muhammad. Tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, torè bâcaè sholawat roma nèka, ma'lè bâdâ tèra'. Romana sampèyan, bâcaè sholawat, ma'lè padâ bâdâ ennorra. Mon sampèyan romana la èmaca'aghi sholawat pas pagghun petteng, tèngghu kilometerra. Tako' kèng tokènna tadâ', ghi. Ca'èpon tèra', sè tèra' nèka lambâ' jasadda Kanjeng Nabi. Mangkèn jasadda Kanjeng Nabi ampon pinda alam. Kalau baca sholawat, bânnè romana sè tèra', atèna sè tèra'. Mangkana, "Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri." È budi, "Anta misbahus suduri." Ajunan lampuna dâdâ. Orèng sè ahli maos sholawat dâ' Kanjeng Nabi, dâdâna bhâkal lega, ta' ahli ceremmet, ta' ahli dengki. Atè sè ahli maca sholawat, insyaallah èpasalamet dâri sakè' atè. Napa'an sakè' atè? Bânnya'. Sè partama, al-cerre'u. Ma huwa cerre'? Al-kelit-kelit, nu. Al-kelit-kelit, tu. Oh, al-cerre' huwal kelit-kelit, tu. Itu penyakit hati. Orèng sè andi' penyakit atè, pabânnya' maca sholawat, insyaallah. Dhiddhi', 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 Allah ètambâi. Napa polè? Hasad, dengki. Mon bâdâ tatangghâ soghi, bâji'. Bânnè coma bâji', ngarep nè'matta orèng ngallè ka ghulâ bân sampèyan. Nèka berarti atè la teppa'na penyakit, Ka'. Bhender? Ngatèla orèng bâji'. Ngatèla orèng bâji' colo' jâ. Ghulâ mon ta' ngènom ampo lopot. Bâ ma' adhungkang gelas, iyâ, nom dâ' remma rèya. Alhamdulillah. Nèka cocok, airnya disesuaikan dengan orangnya. Èngghi, nèka cocok nèka. Cè' lo' napa kan sesuai bân orèngnga nèka. Nè-kènè'. Ghulâ toman pangajiân, pas èberri'in Aqua butolan rajâ. Panè sabâ' è adâ' ghulâ pas rènjhângan bân cèthak aèngnga. Ghulâ tako' sè ngènom, tako' èkarempa'è. Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâh, mè' la korang 5 mennit. Lanjut jhâu. Oh, pan jhâu pa ta' èbâghi molè. Pola akabina mayu, Lè'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Hati yang baca sholawat, bi Allah, atè nèka bhâkal èpabârâs dâri panyakèt-panyakèt. Napa'an panyakèt atè? Bânnya', Ka', ghulâ bân sampèyan. Ampo ajâgâ'ân dhunnyana tatangghâ, nèka panyakèt. Ta' patè senneng ka orèng sè malarat, nèka panyakèt. Bahkan ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, "Man idda'a hubban Nabi," sèra sè ngako lebur dâ' Kanjeng Nabi, "bi ghairi hubbil fuqara wal masakin," kèng ta' patè senneng ka rèng mèskèn, kèng ta' patè lebur ka rèng malarat, "fahuwa kadzibun," ghendhâk, lècèk, orèng ngako cinta ka Kanjeng Nabi, kèng ka rèng malarat bâk ta' patè akanco, ka rèng malarat bâk ta' patè semma'. Ghulâ bân sampèyan asli ta' andi' sèpatta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan sanèka mangkèn zaman jhâ' la akhèr. Jhâ' sè semma'è karo mon andi', sampè' rèng Madhurâ pas ngoca', "Mon karak soro ghuring, mon kobbhi soro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, karo mon soghi kabbhi ngako." Lebur ènga' andhu-andhu dinna'. Sampèyan HP-na nèka savideo matè, Ka'. Nah? Oh, baterena tadâ'. Video tapè HP-na petteng, napa kèng? Napa ngangghuy aliran kebatinan HP-na bâ'na? Lah, tinggal kalah angin. Nah, adâ' setrum, maka. Makè, bâ' mè' odi' kaya. Adâ' ghi. Sungguh sayang, sayang, hanya selayang pandang, dia pun segera menghilang. Panyakèt atè nèka lebbi bahaya tèmbhâng panyakèt dhahir, Ka'. Mangkana pabânnya' maca shalawat, ma'lè atè ghulâ bân sampèyan bersè. Panyakèt atè ta' padâ bân panyakèt dhahir. Ca'èpon sèra, Imam Ghazali, ada tiga perbedaan. Sè partama, mon panyakèt dhahir, orèng sè andi' panyakèt tao, tatangghâ ta' tao. Sampèyan mon bi' dhun-budhun, tatangghâ lo' kèra tao mon ta' èberri' tao. Sampèyan tokang. Panyakèt atè tabâlik, tatangghâ tokang kabbhi, sampèyan ta' aromasa. Orèng cerrè' ta' tao jhâ' cerrè', ju. Sè tao tatangghâna. Mangkana mon rèng cerrè' èkoca' cerrè', èpabiyar. Oke. Panyakèt atè nèka lo' tao. Orèng sombong ta' tao jhâ' sombong, ro, Ka'. Sè tokang orèng. Èngghi. Orèng hasud ta' tao jhâ' hasud. Mon tatangghâna tokang. Èngghi, kan bâdâ orèng biyasana. Ngatèla' è jhâlâu mellè kulkas, è madâjâ sè gumigil. Ma' ghâlluwân cellep kakè, Bu'. Yâ, pahala dâ' ghâllu. Jhâ' ghi' ta' èmasogi kulkas orèng sè mellè kulkas. È mabârâ' romana sajân tèngghi, dârâna naè', rè. Langsung 250. Panyakèt atè, rè. Panyakèt atè, tinggal, ta' osa kèra-pèkkèran dhunnyana orèng. Jhâ' dengan Allah sè ngator dhunnya. Èngghi. Usaha. Sè pentèng ghulâ bân ajunan usaha. "Al-kasbu minka wal haslu minni." Sampèyan sè alako, sè mahasèl Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' ru'-nuru'. Orèng nèka bâdâ lakona sara, pèssèna dhiddhi'. Bâdâ. Iyâ bâdâ orèng nèka lakona dhâmmang, pèssèna bânnya', nyopèt. Lakona padâ, pèssèna belum tentu padâ. È madâjâ juwâl bakso, bisa mellè sepèda. È malao' juwâl bakso, sepèdana nangghing juwâl. Ghemmet bân dal-modal, iyâ ta' padâ. Lha, sè aberri' rejhekkè nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatangghâ èberri' soghi, alhamdulillah, tatangghâ soghi, ghu'-lagghu' abâ' sè malarat jhâ' sakènga parlo ma'lè ghâmpang. Sanèka, Ka'. Sè soghi, iyâ sampèyan padhâddhi orèng sè lambâ'. Mè' mellè mobil lebbi sèttong kabâlâ ka tatangghâ, tan-tarètan, è compo' mobil dhi' ghulâ ka'dinto andi' duwâ', tako' bâdâ bhâlâ sakè', terro entara aparèksa dâ' Karangmanjangan Sorbhâjâ, daripada sampèyan nyalter nyèwa mobil sajuta, ngèbâ mobil ghulâ 950. Lah nèka, Ka', èberri' 950 la cè' bhungana nèka. Ana manfaat nyamana ka tatangghâ nèka. Èngghi, kan? Tinggal sè malarat jhâ' kamoso, hadirin. Apa-napa? Dârâjhâddhâ manossa nèka belum tentu sè soghi lebbi molja, mon parlo sè malarat sè lebbi tèngghi. Èngghi? Firman Tuhan tersirat di dalam kitab Al-Quran. Miskin dan kaya itu sama. Toman mèreng sampèyan. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? Iyâ, padâ jhâ' la sapopona, Ka', iyâ. Ta' parcajâ sampèyan, ghi? Ta' kèra parcajâ. Ghulâ mangkèn pagghun lo' parcajâ ghulâ, Ka'. Jhâ' ghulâ nèka sapopona Rhoma Irama. Padâ, hadirin. Semuanya diatur oleh Allah. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Padâ enneng kabbhi, la. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? On, mangkana atè nèka ma'lè bârâs tambâi. Kalabân napa? Kalabân sholawat. Bahkan bâdâ sholawat sampè' anyama sholawat tibbil qulub. Ma'lè atè ghulâ bân sampèyan ta' andi' panyakèt. Ngapal? Allahumma sholli ala Muhammadin wa afiyatil wa ala. Tibbil qulub, dokterra atè Nabi Muhammad. Wa dawaiha, tambâna atè, pasossaè orèng. Kèng mon nèngalè salèrana Kanjeng Nabi, bârâs sossa nèka. Bârâs. Man ra'a wajhaka yas'ad. Barang siapa yang melihatmu, ya Rasul, dia akan bahagia. Adâ' orèng sè sossa apolong bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atè nèka mon semma' ka Kanjeng Nabi, Bu. Kanjeng Nabi, Ka'. Orèng apolong bân ulama bhâi atè sè ghâli nèka lemmes, hadirin. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng sampè' ta' apolong bân ulama lebbi dâri 40 arè, atè nèka bhâkal ghâli. Napa sè èkoca' atè ghâli? Pakè' dâdâ? Bânnè. Seksek? Bhunten. Ta' nèng anyabâ? Bhunten. Dâ' remma? La tanfa'uhul mau'idhah. Ta' addhep la-bâlâ. Orèng nèka mon 40 arè, lo' toman apolong bân orèng sè andi' èlmo. Atè nèka kerras, Ka'. Pan èbâlâi mental. Sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Sè lakè' ngabâlâ, sè binè' malaè. Sè binè', sè lakè' akandhâ, sè binè' akandhâi. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' remma, Bu'. Acarèta jhughân, dâ' iyâ, Bu'. Nyarètaè. Mon sè lakè' abhânta, sè binè' abhânta jhughân. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ghâjâr apa, Lè'? Jhâ' pahala kotthok sè abhâjâng apa kaadâ' ghâllu. Rèng lakè' nyaman ngoca' jhâ' rèngan ta' rèpot dhibi', kèrèna arapa ka' alako jhâ' kan ko' kabbhi bân dhibi' ka rèng lakè'. Tèngghu rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot kalakowan ta' marè kabbhi, dimma ra-kora, dimma bâ-kobâ, dimma sè ana' cè' orèng bhâjâng. Dina bânnè kèng ta' abhâjâng ko' dhâggi' jhâ' pa anu jhâ' orèng bhâjâng lagi. Tapè nèka rèng binè' Bhângkalan. È Bondowoso ghulâ ngèdhing berta sara'an, Ka'. Allah. Apana polè ghighir, jhâ' kèng acarèta andi' kalambhi anyar, 3 jam ta' ambu sakalè. Arè, Ka', tang kalambhi ko' sè mellè, Ka', kan online ko' mellè keranjang kuning, dâ' adhâng bârâna cocok è HP, kapan dâteng arampa ta' cocok, cuman jhâ' karè bhâjâr, dâ' remma polè, jhâ' naghin kala bi' ko'. Cuman bi' ko' ghâbâlâ ka tokang jhâ' èro jhâ' padâ kan tang bârâna kolè ta' patè setel bân tamanna kalambhi, bi' ko' soro settè' ka attas, pas tarèk è budina, Ka'. Malè ta' bânnè kan tè' padâna, Ka'. Coba cellingngaghi jhâ' kan ka budi ta'. Sènga' teppa' ka binèna sampèyan, mè' akopa' sampèyan. Kalau sudah mulai ada penyakit hati, perbanyak baca sholawat, ghi? Sholawat itu akan mengobati penyakit hati. Apa saja penyakit hati? Banyak. Sombong itu penyakit. Andi' perasaan hasud, dengki, itu sudah mulai penyakit. Mengharap zawalun nikmah, mengharapkan nikmat orang lain èlang, itu juga penyakit, tandhâ atè andi' perasaan iri. Tinggal sè èberri' nikmat bi' Allah, ma'lè èparèngè nikmat. Ghulâ bi' ajunan, nikmat èberri' dâri jhâlân laèn. Ngghi. Ta' osa kèr-pèkkèran ka nikmatta orèng, setiap orèng nèka nikmat ta' dhâ-padâ, Ka'. Èpanikmat kabbhi, èpasenneng kabbhi. Ghulâ bân sampèyan aslina ta' rang-korang, kèng ta' kop-cokop. La korang apa ghulâ bi' sampèyan? Ta' rang-korang. Dulu lahir bawa apa? Nggak bawa apa-apa. Ngghi kan? Ètoguwi, èkambuli'i, ta' ghu'-negghu' ghulâ bi' sampèyan. Keluar, "Torè, Na', terros, terros, Na', ajjhân ka bâbâ, ajjhân ka bâbâ, ajjhân." Lah, mon ka attas kana derrep nyamana. Terros, terros, terros. Kita gak bawa apa-apa, hanya membawa genggaman tanang. Tanangnga èperghem, menunjukkan manusia itu punya sifat toma' wal hirs. Terro èkadhibi'na kabbhi. Manossa nèka dhing tatangghâ terro èkadhibi'na kabbhi. Bhender? Sabâ andi' tong-ngèdhâng tabunan èpalpal. Adâ' mon è kanto, ta? Adâ', jhâ' adâ' sè ngèbâ landhu' dhi' dinna'. Adâ', sè ampo malpal tabunan adâ', ngghi? Adâ' ngako, iyâ todus jhâ' sa-kasa. La èberri'in lokè'an bâng-sèbâng rebbhâna tatangghâ sè èkèco'. Begitulah manusia. Punya sifat selalu kurang, tidak pernah mari-mari. Mangkana mon ètorot nèka bahaya, torè tambâi panyakètta atè nèka. Kalabân napa sala sèttongnga? Bis sholawat. Orèng nèka mon atè, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira, fa innallaha ya'tika bil faraj." Pabânnya' sholawat, pabânnya' sholawat, pabânnya' sholawat. Atèna sampèyan bhâkal lega, panyakètta atèna sampèyan bhâkal ètambâi bi' Allah, bhâkal bârâs. Amin. Sering sakè' atè, ta' osa sampèyan ngupload status, "Ya Allah, hanya Kau dan Rasul yang tak pernah menyakiti." Pret. Gak usah. Kalau ada yang berkata kasar kepadamu, maka kata Allah, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Salat dua rakaat tengah malam, lalu angkat tangan, mintalah kepada Allah. Sampèyan èberri'in jhudhu, lakèna sampèyan ghighir malolo, ta' osa sampèyan bhâreng sabhâreng. Ngghi. Apakah ini siksa bagiku yang berdosa, tetapi aku rasa hanya soal cinta. Ta' osa. Mon sè lakè' kasar, sè lakè' ampo ghighir, Bu', langsung baca sholawat. Sè lakè', "Kakè jâ lè' ghâr-jâlângghâr, bâlâ sapowan ta' sapowan." Allahumma sholli ala sayyidina. Insyaallah èpapèyar bân pacca' cè' dâ' ka sampèyan. Yâ, maca sholawat, maca sholawat, jhâ' bhârengngaghi bân orèng ghighir. Mon tè bân ghighir jâwâb sholawat, ngalto' maghi tèmbhâ. Jelas, Bu'? Maca'aghi sholawat, jâgâ tengnga malem, "Ya Allah, atè lakè dân ghulâ palemmessaghi, ya Allah. Ya Allah, kalabân barokana sholawat, pas Al-Fatihah, maca Fatihah, pas sholawat, nanti oleh Allah sedikit demi sedikit akan dirubah hati suaminya." Èmaca'aghi sholawat pagghun, sè lakè' tèdung maca'aghi Yasin. Mon sè lakè' ngoca', "Apa, Lè'?" "Pata' bisa aobâ odhi'na, yâ, pamatèna kakè kadhuk." Sossa tako' maca'aghi Yasin, yâ. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.